Zamisli da ti kao dječaku govore da nisi dovoljno dobar, da ti savjetuju da ostaviš nogomet, da nisi dovoljno spreman, da nisi dovoljno poseban, da možda jednostavno nemaš to nešto. A onda, godinama kasnije, isti taj dječak postane kapiten Bundesligaškog kluba, reprezentativac Bosne i Hercegovine i napadač koji igra Ligu prvaka. To nije filmski scenarij, to je priča Ermedina Demirovića. Rođen daleko od Bosne i Hercegovine u Hamburgu, Ermedin je odrastao između njemačkog fudbalskog sistema i bosansko-hercegovačkog identiteta, koji nikad nije skrivao, iako je mogao graditi karijeru samo kroz klubski nogomet i njemački kontekst u kojem je odrastao. On je više puta jasno govorio da ga zanima samo dres Bosne i Hercegovine. U današnjem videu prolazimo kroz cijeli njegov put, od djetinjstva i prvih fudbalskih koraka preko lutanja po Europi, posudbi i teških trenutaka, pa sve do njegovog uspona u Bundesligi i statusa jednog od najvažnijih igrača reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ermedin Demirović rođen je 25. marta 1998. godine u Hamburgu, u Njemačkoj. Iako je rođen van granica Bosne i Hercegovine, svoje porijeklo nikad nije doživljavao kao nešto sporedno. Naprotiv, u intervjuima je isticao da je ponosan Bosanac i da mu je san igrati za BiH na velikim takmičenjima. To je važan detalj za početak ove priče, jer kod Demirovića identitet nije došao naknadno kada je postao poznat. On je od ranih godina bio dio njegovog karaktera. Prema medijskim navodima, njegovi roditelji Nihad i Fatima, kao i mlađi brat Semir, vezani su za Hamburg, a Ermedin je često govorio da rado dolazi u Bosnu i Hercegovinu i obilazi rodbinu. Ovakva pozadina često oblikuje karakter igrača. Djeca rođena u dijaspori vrlo rano nauče da žive između dva svijeta, jednog u kojem odrastaju i drugog kojem emotivno pripadaju. Kod Demirovića se to kasnije vidjelo i na terenu, njemačka disciplina, ali balkanska tvrdoglavost i inat. Nogometni put Ermedina Demirovića počeo je u omladinskom pogonu HSV-a, gdje je proveo čak 10 godina. To znači da nije bio neko ko je preko noći otkriven, nego igrač koji je veoma rano ušao u ozbiljan sistem i godinama gradio osnove svoje igre. Poslije HSV-a 2014. prelazi u omladinski pogon Leipziga, što je bio znak da se radi o talentovanom napadaču koji se kreće kroz vrlo zahtjevne njemačke škole fudbala. U Leipzigu je došao bliže profesionalnom nivou, ali ni tamo nije sve išlo glatko. Za drugu ekipu upisao je samo jedan nastup i postigao jedan gol, ali se nije izborio za mjesto u prvom timu. I baš tu počinje ključni dio njegove priče. Mnogi mladi igrači kada ne uspiju odmah u velikom sistemu izgube pravac. Kod Demirovića se desilo suprotno. Nije stao, nego je krenuo težim putem. U maju 2017. godine potpisuje 4-godišnji ugovor sa španskim Alavesom. Na papiru je to izgledalo kao veliki iskorak. Mladi napadač iz Njemačke odlazi u klub iz La Lige, jedne od najjačih liga svijeta. Međutim, stvarnost je bila mnogo teža. Bundesliga.com navodi da je taj period i sam opisao kao težak, te da u početku čak nije mogao igrati zbog problema s papirologijom. To je ogroman udarac za mladog igrača, jer kada napraviš veliki transfer, očekuješ da odmah gradiš ime, a ne da stojiš sa strane i čekaš administrativno zeleno svjetlo. Ipak, profesionalni debi za Alaves pamtit će se po sjajnom trenutku. Dana 3. januara 2018. protiv Formentere u Kupu kralja postigao je 2 gola i odmah pokazao da ima instinkt napadača. To je bio bljesak koji je govorio da potencijal postoji, ali problem je bio kontinuitet. U prvenstvu nije dobio dovoljno prostora da razvije igru i da se nametne kao ozbiljna opcija. Nakon toga slijedi možda i najteži dio karijere svakog mladog igrača, posudbe. U sezoni 2018-19 igrao je za Saux u Francuskoj gdje je upisao 16 ligaških nastupa i postigao 4 gola. To nije bio loš učinak, ali nije bio ni nivo koji bi ga lansirao u višu orbitu. Iste godine odlazi i u Almeriju, ali tamo stvari nisu kliknule. U 13 nastupa nije postigao ni jedan gol. Kada gledamo unazad, upravo ovakvi periodi pokažu od čega je neko napravljen, jer lako je vjerovati u sebe kada sve ide dobro. Pravi test dolazi kada mijenjaš klubove, države, jezike i stilove igre, a još uvijek nemaš osjećaj da si pronašao svoje mjesto. Demirović je kasnije i sam govorio da mu ništa nije poklonjeno i da je morao gristi kako bi došao tu gdje jeste. Čak je otkrio da su mu u HSV-u savjetovali da prekine karijeru, ali nije odustao. To je možda i najjača rečenica cijele njegove priče.
Nekome kažu da se ostavi nogometa, a taj isti čovjek kasnije postane igrač Bundeslige i reprezentativac Bosne i Hercegovine. Pravi preokret dolazi u sezoni 2019-20, kada odlazi na posudbu u švicarski St. Gallen. Tu se prvi put zaista otvorio. Na 28 ligaških utakmica postigao je 14 golova i skrenuo pažnju na sebe kao napadač koji konačno pretvara potencijal u učinak. Bundesliga.com taj period opisuje kao trenutak kada je sa 21 godinom počeo zaista pokazivati svoj puni potencijal. To je važno jer mnogi igrači eksplodiraju sa 17 ili 18, dok drugi sazrijevaju kasnije. Demirović spada u ovu drugu grupu, one kojima je trebalo više vremena, više udaraca i više selidbi da bi došlo do svoje najbolje verzije. St. Gallen mu je dao ono što ranije nije imao u dovoljnoj mjeri, minute, povjerenje i ulogu koju mu odgovara. Kada napadač osjeti da trener i ekipa vjeruju u njega, tada se mijenja i govor tijela, i kretanje, i odluka o završnicama. Upravo to je bio temelj za sljedeći korak. Godine 2020. prelazi u Freiburg, klub poznat po stabilnosti, radu i razvoju igrača. U prve dvije bundesligaške sezone skupio je 61 nastup i postigao 7 ligaških golova, odnosno ukupno 69 nastupa i 8 golova u svim takmičenjima. To govori da nije bio nevažan član tima, ali isto tako pokazuje da još nije bio centralna figura napada. Bundesliga.com navodi da je u Freiburgu često ulazio s klupe i da nikad nije uspio potpuno zaključiti mjesto u početnoj postavi. Imao je korisne trenutke, donosio energiju, ali nije došao do statusa prvog napadača. Ipak i to je dio razvoja. Freiburga je približio najvišem nivou njemačkog fudbala i naučio ga kako izgleda konstantna borba u Bundesligi. Jedan od bolnih momenata bio je kraj njegovog puta u Freiburgu. Njegov posljednji doprinos klubu prema Bundesliga.com bio je promašena velika šansa i promašen penal u raspucavanju finala DFB pokala 2021-2022 protiv Leipziga. Takvi trenuci lako slome igrača, ali kod Demirovića su, čini se, samo dodatno ojačavali njegov mentalitet. Prvi proboj u Bundesligi dolazi nakon transfera u Augsburg. U julu 2022. godine u prvoj sezoni bio je vrlo dobar, a u drugoj je napravio ogroman skok. Za Augsburg je ukupno odigrao 66 takmičarskih utakmica, postigao 23 gola i upisao 16 asistencija. Posebno impresivna bila je sezona 2023-2024. Postao je kapiten ekipe, a u Bundesligi je postigao 15 golova, što je bio novi klubski rekord za jednog igrača Augsburga u jednoj bundesligaškoj sezoni. Uz to je dodao i 10 asistencija, a Bundesliga.com je u martu 2024. navela da je učestvovao u 58,9% Augsburgovih bundesligaških golova, što je bio ogroman pokazatelj koliko je bio važan za ekipu. Još zanimljivije od same statistike je način na koji je došao do tog nivoa. U Augsburgu nije bio samo strijelac, bio je lider, radnik i igrač koji je nosio tim i u golovima i u energiji. Bundesliga.com prenosi njegove riječi: ja sam radnik, uz objašnjenje da je primijetio svoju igru, počeo više dolaziti po loptu i da je uz povjerenje tima i kluba dobio dodatno samopouzdanje. To je onaj trenutak kada igrač prelazi iz kategorije solidan napadač u kategoriju ključni čovjek tima. Više nije samo finišer, postaje vođa sistema. Nakon sjajne sezone bilo je jasno da će doći ponude većih ambicija. U julu 2024. Demirović prelazi iz Augsburga u Stuttgart. Augsburg je potvrdio da je igrač želio taj transfer kako bi napravio novi korak i ispunio san igranja u Ligi prvaka. Prema izvještajima o transferu, posao je vrijedio 21 milion eura fiksno uz bonuse, a Demirović je potpisao ugovor do ljeta 2028. godine, pri čemu je postalo najskuplja prodaja u historiji Augsburga. To je ogroman pokazatelj koliko mu je vrijednost porasla, od momka koji luta po posudbama i traži sebe, do igrača za kojeg se plaća rekordna odšteta. Već u sezoni 2024-25 zadržao je visok nivo. Prema dostupnim statistikama u Bundesligi je za Stuttgart postigao 15 golova, a u svim takmičenjima 17. To je važno za njegov narativ, jer pokazuje da njegov vrhunac nije bio samo jedan bljesak sezona u Augsburgu, nego dokaz da možda nosi teret i u klubu s većim očekivanjima.
Demirović je nastupao za sve mlade selekcije Bosne i Hercegovine prije nego što je došao do A tima. To dodatno potvrđuje da njegova veza sa reprezentacijom nije bila usputna ili taktička, nego dosljedna od mladih dana. Za seniorsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine debitovao je 2021. godine. Prvi gol za A reprezentaciju postigao je 23. septembra 2022. protiv Crne Gore u Ligi nacija, a kasnije je zabijao i protiv Nizozemske te Kipra. Do septembra 2025. prema dostupnim statistikama skupio je 36 nastupa i 4 gola za Bosnu i Hercegovinu. Za reprezentaciju je važan jer donosi nešto što BiH dugo traži. Modernog napadača koji može raditi pressing, spuštati se po loktu, učestvovati u kombinaciji, ali i završavati akcije. On je klasična devetka koja samo čeka centaršut. Njegova igra je mnogo šira od same završnice. Kada pričamo o karakteru, Demirović često ostavlja utisak prizemnog i radnog igrača. U intervjuima je naglašavao da želi da ljudi jednog dana kažu da je naporno radio i ostao na zemlji. To se lijepo uklapa s onim što su o njemu govorili i u Augsburgu, gdje su ga opisivali kao primjer jednog mentaliteta, rada i liderstva. U privatnom životu mediji su 2024. objavili da se oženio dugogodišnjom djevojkom Sandrom Paraškević, a svadba je održana u Njemačkoj. Zanimljiv je i njegov odnos prema porodici. U medijskim istupima i tekstovima o njemu više puta se provlači jaka porodična osnova, a u jednom velikom intervjuu prenesena je i njegova poruka da mu je otac sve u životu, te da sebe vidi kao ratnika, kao igrača koji se ne prestaje boriti. To je zapravo savršen opis cijele njegove karijere. I zato je priča Ermedina Demirovića mnogo više od priče o jednom napadaču. To je priča o igraču koji je morao padati, seliti se, dokazivati i trpiti sumnje da bi došao tamo gdje je danas. Njegov put vodi od Hamburga i omladinskih terena HSV-a, preko Leipziga, Španije, Francuske i Švicarske, pa do Bundeslige i reprezentacije Bosne i Hercegovine i Lige prvaka sa Stuttgartom. U tom putu nema prečica, ima samo rad, upornost i vjera u sebe, onda kada drugi ne vjeruju. Možda je baš zato Demirović toliko zanimljiv navijačima Bosne i Hercegovine, jer u njegovoj priči ima nečeg poznatog, borba, inat, padovi i ponovni uspon. A upravo takve priče publika najviše pamti. Ako danas gledamo Ermedina Demirovića kao napadača koji zabija u Bundesligi i nosi dres BiH, važno je ne zaboraviti koliko je dug bio put do te slike. I možda je baš to najveća poruka njegove karijere. Nije najvažnije kako počneš, nego da nestaneš kada postane teško.